þetta meistari. Hamingjur, þetta tilfinningi sem þetta til leik. Þetta frábært, bara ótrúlega gaman og svakur leikur einhvern veginn og þetta svona aðeins að þetta aðeins að ennþá að koma til maður sem bara geggja að sigur. Bara hörku vörð til báðum liðum og svona að hugsa að sko að horfa á þetta. Það voru lengi leiðir gegnum vörðina, hvor eru með, sko. Svo vantaði bara X-faktor og skoraði bara þinn fyrstu stig í fjórðum leikum. Já, já, bara tvö virkilega góð varnarlið og með góð plön og þeir byrjuðu vel fannst mér, þeir komið til svona takt strax í fyrsta leikulda, voru svona margir að skora og að við náum ekki alveg að stoppa þeim, svo náðu að loka mikið á svæði og leikmenn og þeir voru frábæri varnarlið líka, tók okkur út á mörg miklu sem við varum reyna að gera og en við fundum leiðir, fundum leiðir til að skora og það er svona sem dugar á í svona leikjum, þá er þessi lítið smáatri að taka færin þegar þeir koma og nýta þau og við náum að gera þau aðeins fleiri aldrei en Stjarnan í dag. Já, komandi óhapp í lok fyrri hálfleiks sem var Gústaf dettur á því. Það er fyrst að sjá að hjálpa þegar þú væri bara út. Var þetta þannig að þú náður að hjálpa þetta á fljótt? Já, ég fekk hann bara alveg beint innan eða utan á löppina hann að ég kom inn. Þetta var hrikalega vont en þetta var svona rétt fyrir ofan hnéð, ég held að hjálpaði mér aðeins að ég fekk í rauninni bara höggið á það og náði að bjarga hnénu þannig að ég fann það fljótt þegar ég setti smá þunga í að það var ekkert inn í hnénu sem var að þetta var meira bara höggið þannig að það var bara sem betur fer í rauninni, þetta er svona alltaf hættulega svona ef maður fær mennina svona á sig. Herri, þú veist að tímabilið framöndan er þið það verður eitthvað fjör, ég lofaði því, það verður fjör, en svo þurfum við bara að vera fljótið niður í jörðina og tildin byrja bara strax í næstu viku og það er fullt að hörka leikinn þar framöndan. Það er hann ekki verið að valið maður leiksins og það gangi þér. Takk fyrir kjalla.